Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой бӕлццӕттӕ ласӕн автотранспорт Дзӕуджыхъӕуы цы уавӕры ис, уый. Лӕмбынӕг федтой транспорт, уӕлдай ӕргом аздӕхтой техникон уавӕрмӕ ӕмӕ ӕдасдзинады системӕтӕм. Инспектортимӕ рейды рацыдысты республикӕйы транспорты министрады ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ӕркастысты хӕдтулгӕты техникон уавӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Ӕдӕппӕтӕй сбӕрӕг кодтой 40 автобусы. Лицензи ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕ разынд, уыдоныл сарӕзтой нормативон барадон акттӕ. Барадхӕлдтытӕ ма руадзыны профилактикӕ у хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Специалисттӕ рейды рӕстӕг пайда кодтой сӕрмагонд кусӕнгарзӕй. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр ахӕм рейдытӕ сты пайда. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтыл дӕр разамындӕттӕг компанитӕ ӕмӕ шофыртӕ ныр бакусдзысты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ адӕмӕн сӕ бон у ӕппӕт хъӕндзинӕдты тыххӕй фӕхабар кӕнын ӕвӕстиаты бастдзинады телефонмӕ бадзургӕйӕ. Телефоны номыримӕ сыфтӕ ныхӕстысты ӕрлӕууӕн бынӕтты ӕмӕ микроавтобусты мидӕг.